السلام عليكم خوتي، j'espère راكم ملاح. الفيديو تاع اليوم راح سلام نهضروا عليه على le Media Skin version 2، هذا l'utilitaire اللي نقدروا نزيدوه في le MediaNav. فيه بزاف applications اللي فيهم فايده beaucoup plus. الناس تستعملو على جالة la lecture des vidéos. Voilà، donc ندير لكم كيفاش نخدمو به، كيفاش نانستالوه، كيفاش ناكسيدو ليه، ونوريكم les différentes fonctionnalités تاعو. Donc حنا عندنا la version هنايا تاع ال MediaNav هذا normalement 403، درنا لها la mise à jour. هذه كانت 206 وطلعناها 403. Voilà، donc علاش درنا 403؟ Parce que le Media Skin هذا يخدم bien comme il faut avec cette version. Donc تقدر تخدمها مع 406، تقدر تخدمها مع 410، mais فيها peut-être des bugs. Donc 403 c'est la meilleure version pour le Media Skin version 2. Donc كاين d'autres versions تاع le Media Skin، كاين version 3، version 4، وكاين Media Plus حتى ال version 5. Donc كل واحد كيف يسميه، كاين اللي يسميه ال Media Skin وكاين اللي يسميه ال Media Plus. Voilà، donc واش راح نديرو؟ نروحو نهزو الخدمه تاعو هذه en deux étapes. L'étape الاولى c'est l'installation du flash تاع le Media Skin. Donc c'est un petit fichier LJU اللي نفوتو في ال système. و la deuxième étape نديرو le Media Skin هذا في ال flash disque ونخدمو به، ناكسيدو به ب les commandes plus moins du volume. Voilà، donc هذا ال Media Skin اللي عندي انايا يبقى دائما في ال flash disque. كاين d'autres types تاع le Media Skin هذا اللي يتانستالا، يتانتيغرا directement في ال MediaNav، mais ماهوش مليح parce que قادر يكونوا فيه des problèmes تاع la désinstallation. قادر des fois تحب دير ال upgrade، طلع la version تاعك، ما تقدرش تانستالي. Donc ça va causer beaucoup de problèmes au niveau du système تاع le MediaNav. Voilà، donc انايا je conseille الجماعه باش يستعملوا هذا بال flash disque ويغارديه عنده ديما في ال flash disque، ويغاردي une copie ثاني واحده اخرى تكون compressée باش ما يتوشيهاش الفيروس في le PC تاعو. Donc نروحو لل PC، نهزو ال flash disque تاعنا ونبداو الخدمه تاعنا. Bon، رانا في le PC. Donc نعطيكم les fichiers هادو. Donc كيما راكم تصيبوهم 4 و 5 dans un fichier compressé، ديكومبريسوه، خدموا الاول 04 ومن بعد la deuxième étape c'est 05. Donc هنايا كي تدخل في الفلاش راك تلقى upgrade root LJU. Donc هذا ندوه نديرو في ال flash disque، copier، نروح ال flash disque تاعي ندير coller. Donc ما فيهش بزاف، فيه واحد 400 kilo-octets. Voilà، donc نهز ال flash disque تاعي ونعاود نرجع لل MediaNav. عاودنا ولينا la voiture MediaNav. Donc ما تنساوش يا جماعه، دائما كي تبغوا ديروا les mises à jour ولا كاش des manipulations في ال MediaNav، الواحد دائما ينوض الموتور تاعو ولا يدير ال mode garage. كيما قلت لكم راني داير فيديو على ال mode garage، ولا tout simplement الا خفت روحك ما تعرفش ديرها، دير نوض ال moteur. Donc حنا دوك نوضو ال moteur. Voilà، بسم الله. Donc ندير نبرونشي ال flash disque تاعي. Voilà، donc هنا يقول لك la mise à jour 403. Donc normalement انا دايرينها هذه من قبل، بصح معليش، mise à jour. Donc خلوه يخدم الخدمه تاعو rapidement، يطفى ويعاود يشعل. ما نديرو والو حتى يجينا، يعاود يجينا le message تاع la mise à jour كيما كان من الاول. Voilà، c'est bon. Donc normalement c'est bon، parce que هذا ال upgrade root هذا ما يجي حتى message، donc يتفاصا directement من ال flash disque. يعني درت لكم في la vidéo تاع ال mise à jour الخطره اللي فاتت تاع كيفاش نستعملوا ال upgrade LJU وال upgrade root LJU، قلت لكم ال upgrade root LJU يتفاصا directement من ال flash disque. Donc كي نعاودو نرجعو نلقاوه. effacer من ال flash disque. Donc هكا رانا درنا الفلاش تاع le Media Skin version 2. نعاود نرجع للميكرو، نرفدو les fichiers تاع le Media Skin version 2 ونكملو الخدمة تاعنا. Donc نعاودو نرجعو ال flash disque تاعنا اللي كنا نخدمو به في ال MediaNav، نديروه في ال PC. Voilà، نحلوه، شوفوا le fichier هذاك upgrade root LG، donc مكاش، راهو vide. Donc قلت لكم يروح وحده directement، c'est pas la peine تاع تسيبلومو ولا تفورماتو. Donc نعاودو نرجعو لل fichier تاعنا 4 و 5. Donc دروك علينا نرفدو كاع les fichiers هادو، normalement كاين 6 fichiers. Donc هادو كيما راهم نهزوهم نديرهم في ال flash disque، نديرو copier، نروحو لل flash disque ونديرو coller. Donc هو فيها واحد je pense واحد plus de 600 ميغا، قريب 700 ميغا، الله اعلم. C'est un fichier très volumineux يا جماعة، ما تقلقوش عليه. Voilà، donc كي يكون compressé فيه à peu près 680 ميغا ولا قريب 700 ميغا. Voilà، بدا في la copie des fichiers. Donc فيه 1, à peu près 1,5 1,05 giga. Donc ندير pause la vidéo le temps لي يدير la copie باش ما يجيش la vidéo طويلة، ومن بعد نعاودو نتلاقاو. Donc نعاودو نديرو ال flash disque في ال MediaNav، نعيطو نيكزيكوتو le Media Skin هذا avec double clic بال commande تاع ال volume plus و ال moins. Donc la technique، donc كيفاش نديرو؟ Donc عندنا نديرو plus moins plus moins، donc plus moins plus moins. Donc يجينا المنيو هذا. Voilà، donc هنايا يقول لك choix de skin، donc تختار l'interface تاع الاخر. Donc انا نختار n'importe quel skin، يوري لك هنايا l'image تاعه. كان عندكم بزاف les skins. Donc هادو les skins تاع RG Master حمد تاع عين دفله، الله يذكره بالخير ويعطيه الصحة. Voilà، نديرو واحد ونسيو، نديرو OK. Donc sauvegarde le skin، ندير yes. Voilà، donc هذا هو le Media Skin، يعطيك l'interface تاعو، فيه بزاف الاخرين. Donc هنا يوري لك la boussole، هنا يعطيك ال compteur، يعطيك la vitesse تاعك، هنايا ال volume تاع même هو améliorer ال qualité تاع ال son، ال volume هنا يزيد في ال volume، amplifier le volume، يعطيك la date، calendrier، الساعة. Donc هنايا باش تفرج les vidéos، movie، les applications. Donc هنايا les skins تختار منها، هنا les settings، les outils الاخر، وهنا باش تخرج exit pour la vidéo. Donc كاين هنايا plusieurs applications فيه. Voilà، donc فيه الساعة، فيه ال task manager يعني ال gestionnaire des tâches، calculatrice، Total Commander هذا اللي نخدمو به في ال Windows CE. Donc عندنا ال player اللي كنا فيه. Donc هنايا le GPS كاين فيه ال 7 way، كاين فيه ال iGO، il est plus puissant que le MediaNav، ال GPS تاع ال MediaNav. نزيدو نفوتو la page. Donc فيه ال timer، explorer يعني les fichiers، فيه les jeux، في diaporama تاع les images، نزيدو منا. Voilà، donc هذا واش كاين à peu près في الاخر. Donc هنا باش نخرجو suffit نديرو sortir. Voilà، نديرو هنايا exit. Au revoir. Au revoir. Voilà، ورانا رجعنا في ال media nav تاعنا tout simplement بلا le media skin. Donc هذا يبقى في ال flash disque، تخدموا به كي تبغوا تحتاجوه واستحفظوا عليه يا جماعه، parce que هذا il est très rare، ال fichier هذا. والسلام عليكم ونتلاقاو في une autre vidéo ان شاء الله.